I met yap wa chem na iwi i bri kwai ha thaiñ Dona Bhoi, East Jaintia Hills, ha ka 26 tarik uni u bnai iwa da rap put. Heiwa neiliang ki pulit da pyntip ki leh wa nei met yap da chem ya ka passport u Ishak Ali Khan Panna, wei da kit noh cha Civil Hospital Khliehriat yow pyndep ya ka postmortem. Ini i thaw wa chem ya i met yap toh iwa jngai kamwa 1.5 kilometer na u pud wa ka Bangladesh. Heiwa ya ka khubor wa u Panna da khlad u heipor wa psiah u cha India lyngba ka thaiñ Tamabil, da mih ko napoh ka ri Bangladesh ha kani ka tayaw hi. Heiwa da ong wa da yap u hadien wa ur u heipor wa kulum, wei da yoh heart attack. Ka khubor na Bangladesh da ong kawa u Panna da yut u cha India ha ka 23 tarik uni u bnai. Chwa u chem ya i met yap, neiliang ka BSF Meghalaya da kyntait kawa u Panna u man kam uwi na u yahkhmat ka Awami League, uwa yajan bha wa ka Sheikh Hasina, kawa man kam ka Prime Minister warim ka Bangladesh, kawa da hiar chuki noh hadien wa jur yakhih, wa da yoh wow psiah cha India lyngba ka thaiñ Tamabil. Ka BSF da ong kawa kani ka khubor u mih toh ka khubor thok, neibhah ym em u yoh u psiah wat na ki thaiñ Sylhet chapoh India, wei ka BSF ym em kti ko hei yap uni u bru.